Pamiarsa, Perwali nomor 32 warsa 2020, indik pembatasan kegiatan masyarakat PKM sampun ngamedalang daweg rahinane lintang. Punika mawinan rauh mangkin wenten malih desa adat sane ngajuang permohonan PKM. Manut Kabag Humas dan Protokol Pemkot Denpasar Dewa Gede Rai, wenten kekalih wewidangan sane sampun ngajuang permohonan majeng Wali Kota Ida Bagus Rai Darma Wijaya Mantra antuk nglaksanayang PKM ring wewidangan ipun. Kekalih wewidangan inucap luire Desa Sanur Kauh miwah Kelurahan Panjer. Indik administrasi kalih wewidangan puniki sampun ngirim surat permohonan antuk nglaksanayang PKM. Surat permohonan taler sampun kauningin olih Bendesa Adat soang-soang. Suksmannyane janten sampun maprakanti kasarengin desa dinas miwah desa adat sajeroning pamarginnyane ring lapangan. Asapunapi sane sampun mungguh ring perwali kakantenang sampun etah mamargi ring soang-soang desa. Perwali prasida kaanggen dasar hukum, mangda yening kaselehin saking kajian hukum, janten sampun kabaos legal. Asmara Putra, Bali Post.